me sa lane la, Betamax ti demann enn lord a Lakour Siprem de Lind, e dan lekel li dir ki STC bizin donn enn garanti banker de 4.5 miliar de roupi, setadir le montan de award ki Betamax ti gagne dan lakour arbitrasion. E si li pa donn sa, savedir enn garanti banker, si li pa donn sa, li pou fer blok tou nou bann bato ki sorti depi por Mangalore. Answit, le 29 me, Lakour Siprem de Lind finn emet sa lord interimer la. Me mo bizin dir ki dan so bann argiman, Betamax zame ti fer referans a Lakour Siprem de Lind, ki ena enn case isi a Moris ki nou pe atann zizman, kot STC finn demann to set aside the arbitration award. Bon, Lakour Siprem de Lind inn donn li sa lord interimer la. E apartir de la, biensir, otomatikman, finn ena anbargo lor nou bann bato ki sorti depi dan por Mangalore pou vinn Moris. Mintnan, le 31 me, kouma nou tou kone, finn ena le zizman de Lakour Siprem a Moris, kot le zizman finn tre kler, kot finn dir ki le kontra ki ti lie Betamax avek STC, sete enn kontra ilegal, e bann ziz finn set aside the arbitration award. Mintnan, apartir de la, enn fwa ki le zizman inn tonbe isi, apartir de la, li otomatik e li lozik osi ki sa lord interimer ki Betamax ti gagne an Ind la, li pa ti ni dibout. Me malerezman, Lakour Siprem an Ind ti an konze. E nou bann avoka, avoka de STC, finn fer bann demann, e de trwa fwa avek Lakour Siprem de Lind pou gagn early hearing, parski zot ti pou an konze ziska 1er Zilye. Me malerezman, a sak fwa ki finn demande, e Betamax finn objekte, finn dir ki le case sipoze pran le 8, be bizin atann le 8. E nou, nou ena enn bato ki sipoze sorti laba zordi. E se enn bato de black oil. E si sa bato la pa ariv a tan, nou lindistri pou soufer. Alor, nou bizin fer bann demars. E momem personelman, mo'nn ekrir enn let le minis Pradhan, le minis ki responsab pou petrol e gaz dan Lind, e ki dayer mo konn li, parski souvan kan nou al dan bann konferans, nou gagn lokazion zwenn li, e ki konn lasitiasion de Moris tre, tre bien, sirtou le sekter petrol. E mo finn dir li ki finn ena enn lord de Lakour Siprem isi, se enn zizman de Lakour Siprem ki finn set aside le arbitration award. E mo'nn mansione osi ki si le bato ki sipoze sorti zordi fer retar, be nou sitiasion o nivo rezerv pou black oil, li pou kritik. Donk, sa lapros la finn fer le Solicitor General limem de Lind al Lakour Siprem yer, ansam avek bann avoka STC, pou demann enn early hearing. Efektivman, nou gagn li pou zordi. Alor, se matin, Lakour Siprem de Lind finn ekout le de parti, finn ena bann argiman de de kote. E seki finn arive alafin, se ki le ziz, li finn anlev lord interimer ki ti mete pou anpes nou bato sorti depi le por Mangalore pou vinn Moris. Donk la, biensir, nou bato pe rant dan le por e nou pou fer le loading e nou pou fer li sorti laba le pli rapidman posib. Me mo kapav asire ki nou pa pou ena okenn mank de black oil, parski period ki bato la pou vini, nou pou touzour ena nou marz de sekirite, kouma nou apel li, pou sa prodwi la. Me selman anmemtan, la li fer nou reflesi, si zame nou pa ti pou gagn sa desizion, de sa ruling de Lakour Siprem de Lind, me zot kapav realize ki kantite larzan STC, le pei ti pou perdi. Enn kargo bato mem, black oil, li kout nou apepre enn hein, 450 a 500 milion, ek so fret, ek tou so bann lasirans e tou. Donk, imazine, nou ena, apar sa, nou ena ankor de bato. Alor, ti kav, hein, nou ti pou ariv enn sitiasion kot lepei ti pou perdi de miliar. Me erezman, hein, mo bizin dir ki mo remersie sinserman le gouvernman indien, atraver le Haut Commissaire dayer, mo finn fer li, e le Premier Ministre osi bien rekonesan anver le gouvernman indien ki finn fer boukou zefor, hein, pou resi gagn sa early hearing la, ki finn evit, mo bizin dir, enn pert masif darzan pou le STC e pou lepei osi. Et qu'en est-il justement du main case qui va passer à partir, dans quelques jours ? Le main case pe pran lindi. Donk, le main case, se kwa ? E le main case, se ki Betamax pe dir ki bizin donn enn garanti banker de 4.5 miliar roupi, ki ekivalan o montan ki, donk, le SIAC, Singapore International Arbitration Centre, ti donn Betamax. Me nou, STC, nou ti al Lakour Siprem pou dir bizin set aside the award. E Lakour Siprem inn set aside the award. Me kan pena award, pena 4.5 miliar roupi, alor lindi, nou bann avoka pou al dan lakour, pou al explike ki lefe ki nepli ena award, nepli ena 4.5 miliar roupi pou donn depo oubien pou peye, alor li pa dibout, li pa tenir debout, e sa ki Betamax pe rode.